Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ambuye tsekulani milomo yanga, ndipo ndidzatamanda dzina lanu. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Onani masiku akubwera, akutero Ambuye Mulungu wathu, pamene ndidzapange pangano chatsopano ndi nyumba ya Israeli. Tipatseni ife Ambuye mtima watsopano, lenganinso mwa ife mzimu wanu watsopano. Mkati mwa iwo ndidzadzalamo lamulo langa, ndidzalemba lamuloli m'mitima mwawo. Tipatseni ife Ambuye mtima watsopano, lenganinso mwa ife mzimu wanu watsopano. Ndidzakhala Mulungu wawo, ndipo iwo adzakhala anthu anga. Tipatseni ife Ambuye mtima watsopano, lenganinso mwa ife mzimu wanu watsopano. Pa zofowoka zawo ndidzawakhululukira, sindidzakumbukiranso machimo awo. Tipatseni ife Ambuye mtima watsopano, lenganinso mwa ife mzimu wanu watsopano. Chilimbi 1. Mulungu wanga mwasanduka chithandizo changa. Inu Mulungu ndinu Mulungu wanga, ndimakufunafunani. Mtima wanga ukumva ludzu lofuna inu, thupi langa likulakalaka inu. Ngati dziko lowuma loguga ndi lopanda madzi, ndikukhumbira kukuonani m'malo anu oyera ndi kuona mphamvu zanu ndi ulemerero wanu. Ndidzakutamandani chifukwa chikondi chanu n'chabwino kupambana moyo. Choncho ndidzakutamandani masiku onse a moyo wanga. Ndidzakweza manja anga kwa inu mopemphera. Mudzandikhutitsa ndi zonona, ndipo ndidzakutamandani ndi mawu osangalala. Ndikagona pa bedi panga ndimalingalira za inu. Usiku wonse ndimasinkhasinkha za inu. Inu mwakhala chithandizo changa, motero ndikuyimba ndi chimwemwe pansi pa mapiko anu. Mtima wanga ukukangamira inu. Dzanja lanu lamanja likundichirikitsa. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Mulungu wanga mwasanduka chithandizo changa. Chilimbi 2. Mutiwombole ndi ntchito zanu zozizwitsa, mutipulumutse ku mphamvu ya imfa. Ntchito zonse za Ambuye tamandani Ambuye, ayimbireni nyimbo yotamanda ndi kuwalemekeza mpaka muyaya. Zinthu zonse zamlengalenga tamandani Ambuye, ayimbireni nyimbo yotamanda ndi kuwalemekeza mpaka muyaya. Angelo a Ambuye yamikani Ambuye, ayimbireni nyimbo yotamanda ndi kuwalemekeza mpaka muyaya. Madzi onse akumwamba tamandani Ambuye, ayimbireni nyimbo yotamanda ndi kuwalemekeza mpaka muyaya. Mphamvu zonse zokhala kumwamba yamikani Ambuye, ayimbireni nyimbo yotamanda ndi kuwalemekeza mpaka muyaya. Dzuwa ndi mwezi yamikani Ambuye, ayimbireni nyimbo yotamanda ndi kuwalemekeza mpaka muyaya. Nyenyezi zakumwamba yamikani Ambuye, ayimbireni nyimbo yotamanda ndi kuwalemekeza mpaka muyaya. Mvula ndi mame yamikani Ambuye, ayimbireni nyimbo yotamanda ndi kuwalemekeza mpaka muyaya. Mphepo zonse yamikani Ambuye, ayimbireni nyimbo yotamanda ndi kuwalemekeza mpaka muyaya. Moto ndi mafunde yamikani Ambuye, ayimbireni nyimbo yotamanda ndi kuwalemekeza mpaka muyaya. Kuzizira kwa chisanu ndi kutentha kwa chilimwe yamikani Ambuye, ayimbireni nyimbo yotamanda ndi kuwalemekeza mpaka muyaya. Mame ndi nkhungu yamikani Ambuye, ayimbireni nyimbo yotamanda ndi kuwalemekeza mpaka muyaya. Tchanado ndi mphepo yozizira yamikani Ambuye, ayimbireni nyimbo yotamanda ndi kuwalemekeza mpaka muyaya. Matalala ndi snow yamikani Ambuye, ayimbireni nyimbo yotamanda ndi kuwalemekeza mpaka muyaya.
Usiku ndi usana yamikani Ambuye. Ayimbireni nyimbo yotamanda ndi kuwalemekeza mpaka muyaya. Kuyera ndi mdima yamikani Ambuye. Ayimbireni nyimbo yotamanda ndi kuwalemekeza mpaka muyaya. Mphenzi ndi mitambo yamikani Ambuye. Ayimbireni nyimbo yotamanda ndi kuwalemekeza mpaka muyaya. Dziko lapansi pano liyamike Ambuye. Ayimbireni nyimbo yotamanda ndi kuwalemekeza mpaka muyaya. Phiri ndi magomo yamikani Ambuye. Ayimbireni nyimbo yotamanda ndi kuwalemekeza mpaka muyaya. Zomera zonse za pa dziko lapansi yamikani Ambuye. Ayimbireni nyimbo yotamanda ndi kuwalemekeza mpaka muyaya. Akasupe, nyanja ndi mitsinje yamikani Ambuye. Ayimbireni nyimbo yotamanda ndi kuwalemekeza mpaka muyaya. Nyanja ndi mitsinje yamikani Ambuye. Ayimbireni nyimbo yotamanda ndi kuwalemekeza mpaka muyaya. Nsomba ndi zolengedwa zina zonse yamikani Ambuye. Ayimbireni nyimbo yotamanda ndi kuwalemekeza mpaka muyaya. Mbalame zonse zamlengalenga yamikani Ambuye. Ayimbireni nyimbo yotamanda ndi kuwalemekeza mpaka muyaya. Ng'ombe ndi nyama zonse zakuthengo yamikani Ambuye. Ayimbireni nyimbo yotamanda ndi kuwalemekeza mpaka muyaya. Anthu onse a pa dziko lapansi yamikani Ambuye. Ayimbireni nyimbo yotamanda ndi kuwalemekeza mpaka muyaya. Aisraeli yamikani Ambuye. Ayimbireni nyimbo yotamanda ndi kuwalemekeza mpaka muyaya. Ansembe a Ambuye yamikani Ambuye. Ayimbireni nyimbo yotamanda ndi kuwalemekeza mpaka muyaya. Atumiki a Ambuye yamikani Ambuye. Ayimbireni nyimbo yotamanda ndi kuwalemekeza mpaka muyaya. Mizimu ya anthu olungama yamikani Ambuye. Ayimbireni nyimbo yotamanda ndi kuwalemekeza mpaka muyaya. Anthu onse oyera mtima ndi odzichepesa yamikani Ambuye. Ayimbireni nyimbo yotamanda ndi kuwalemekeza mpaka muyaya. Hananiya, Azariya ndi Misaeli yamikani Ambuye. Ayimbireni nyimbo yotamanda ndi kuwalemekeza mpaka muyaya. Tiyeni tiyamike Atate, Mwana ndi Mzimu Woyera. Ayimbireni nyimbo yotamanda ndi kuwalemekeza mpaka muyaya. Chifukwa chifundo chake nchosasinthika. Ayimbireni nyimbo yotamanda ndi kuwalemekeza mpaka muyaya. Kuchokera mutiwombole ndi ntchito zanu zozizwitsa. Mutipulumutse kwa mphamvu ya imfa. Chilimbi 3. Yafika nthawi yoti Mwana wa Munthu aone ulemu. Imbirani chauta nyimbo yatsopano. Imbirani nyimbo yotamanda pa msonkhano wa anthu ake oyera mtima. Aisraeli asangalale ndi mlengi wawo. Anthu a ku Ziyoni akondwere ndi mfumu yawo. Atamande dzina lake povina. Amuyimbire nyimbo yokoma ndi ng'oma ndi pangwe. Paja chauta amakondwera ndi anthu ake. Amawalemekeza anthu odzichepesa powagonjetsera adani awo. Okhulupirika akondwere ndi chigonjetso chopambanachi. Aziyimba mokondwa aligone pa mabedi. Atamande Mulungu kwambiri wokweza mawu. Malupanga akuthwa konsekonse ali mumanja. Kuti alipsire mafuko achikunja. Kuti alange mitundu ina ya anthu. Amange mafumu awo ndi maunyolo. Amange atsogoleri awo ndi zitsulo. Kuti awalange monga momwe Mulungu adalamulira. Umenewu ndiwo ulemerero wa anthu okhulupirira chauta. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera. Monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Yafika nthawi yoti Mwana wa Munthu aone ulemu. Mawu a Ambuye. Mawu akuchokera m'buku la Levitiko. Levitiko chapter 23 verse 4 mpaka 7. Masiku achikondwerero osankhidwa achauta. Masiku oyera a misonkhano amene mudzawalengeza pa nthawi yake ndi awa pa mwezi woyamba, tsiku la 14 la mweziwo, madzulo ake ndi tsiku la Pasaka la chauta. Ndipo tsiku la 15 la mwezi omwewo ndi tsiku la chikondwerero cha buledi wosafufumitsa, lolemekezera chauta. Pa masiku asanu ndi awiri muzidya buledi wosafufumitsa. Pa tsiku loyamba muchite msonkhano wopatulika, musagwire ntchito yotopetsa. Mawu a Ambuye.
tithokoze Mulungu. Chiyankho: Khristu mwana wa Mulungu wamoyo mutichitire chisoni. Khristu mwana wa Mulungu wamoyo mutichitire chisoni. Mudavulazidwa chifukwa cha zolakwa zathu mutichitire chisoni. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera. Khristu mwana wa Mulungu wamoyo mutichitire chisoni. Chilimbi cha nyimbo ya Zakariya. Woukitsa anthu kwa akufa ndiponso wowapatsa moyo ndine. Munthu wokhulupirira Ine ngakhale afe adzakhala ndi moyo, ndipo aliyense amene ali ndi moyo nakhulupirira Ine sadzafa konse. Adalitsike Ambuye Mulungu wa Israeli, wadzayendera anthu ake ndi kuwawombola. Watiukitsira ife mpulumutsi wamphamvu, nyumba ya Davide mtumiki wake, monga adalonjezera ndi milomo ya anthu oyera, iwo amene adali aneneri pa nthawi yakale. Mpulumutsi amene adzatimasula ife kwa adani athu, ku manja a onse amene amadana nafe. Choncho chikondi chake pa makolo athu chakwaniritsidwa, ndiponso pangano chake choyera chakumbukiridwa. Adalumbira kwa Abrahamu Atate athu kuti adzatilola ndi ufulu kumantha ndi kupulumutsidwa m'manja mwa adani athu, kuti tithe kumutumikira Iye mkuyera ndi mwachilungamo masiku onse a moyo wathu pamaso pake. Kwa iwe mwana wang'ono udzayitanidwa mneneri wa Mulungu wamwambamwamba. Udzapita m'tsogolo mwa Ambuye kuti ukakonze njira zake Iye asanabwere, kuti akadziwitse anthu ake za chipulumutso chawo kudzera mchikhululukiro cha machimo awo onse. Chikondi chokoma cha mtima wa Mulungu wathu, amene amatiyendera ngati m'bandakucha wakumwamba, adzapasa kuwala iwo amene ali mdima, iwo amene akukhala mu mthunzi wa imfa, ndi kutitsogolera ife mu njira ya mtendere. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba tsopano ndi masiku onse ndi pa nthawi zosatha. Amen. Woukitsa anthu kwa akufa ndiponso wowapatsa moyo ndine. Munthu wokhulupirira Ine ngakhale afe adzakhala ndi moyo, ndipo aliyense amene ali ndi moyo nakhulupirira Ine sadzafa konse. Mapemphero. Tiyamike Muomboli wathu wokondeka amene adatipezera nyengo iyi yachisomo, ndipo tipemphere kwa Iye ponena kuti: Ambuye tilengereni mzimu watsopano. Khristu moyo wathu kudzera mu ubatizo tidayikidwa limodzi nanu m'manda ndi kuukanso limodzi nanu ku moyo. Tithe kuyenda limodzi nanu m'moyo watsopano. Ambuye tilengereni mzimu watsopano. Ambuye mwabweretsa madalitso ku mtundu wonse wa munthu. Tithandizeni ife kuti tigawane malingaliro anu za ubwino wa aliyense. Ambuye tilengereni mzimu watsopano. Tonse limodzi tithe kugwira ntchito yomanga mzinda wapansi pano, ndipo maso athu akhale akulunjika pa mzinda omwe udzakhale pa nthawi zosatha. Ambuye tilengereni mtima watsopano. Sing'anga wathupi ndi mzimu, chiritsani nthenda ya mzimu wanga kuti tithe kukula mkuyera kudzera mchisamaliro chanu chosatha. Ambuye tilengereni mtima watsopano. Ambuye tilengereni mtima watsopano pamene tikupemphera kuti: Atate athu muli kumwamba, dzina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe monga kumwamba choncho pansi pano. Mutipatse ife lero chakudya chathu cha lero. Mutikhululukire ife zochimwa zathu, monga ifenso takhululukira adani athu. Musatisiye ife m'chinyengo, koma mutipulumutse ife kwa zoyipa. Amen. Tipemphere. Atate, tithandizeni kuti tifanane ndi Khristu mwana wanu amene adakonda dziko ndipo anamwalira kamba ka chipulumutso chathu. Tilimbikitseni ndi chikondi chake, titsogolereni ndi chitsanzo chake, amene ali ndi moyo ndi ufumu limodzi nanu ndi Mzimu Woyera, Mulungu tsopano ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye atidalitse, atiteteze ife ku zoyipa zonse ndi kutifikitsa ku moyo wosatha. Amen. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.